onek bosor wng tongkha je 2013 o da buphuru bo o kam khaijakmani. 2013 hwnkhe tabuk prai 7 bosor no na kuno repairing bo khaijak, kuno it thaijak bo rijak, kichu thaijak bo rijak. Bo hwnkhe Pula Sikor ni hoite joto kwrang wngmani prai 12 theke 13 kilometer. Pula Sikor bazar ni hoite jodi gari ek number o tumung choli thang khe ek number memang thang sogwi nani. Aboni bisingo maintenance bo kok tini manwi mungsa thepa khe khwna no baio, khwna teha thepa khe thoni teha baio. Abo kuno gari chalok chanani bo moton liya. Hingke chwng abo khada khaina, khada khaina hinwi aro oro bukhuk bai sai naio. Hingke kuno obo repairing bo khaijakya. Hingke khaijak kha hingke to chwng obo hai kwlai tini ni dino obo hai kwlai road block khlai glak omo. Kok hingke mo sudu chwng gari chalok chanai rokni osubida simi ya. Kok ayang hazar hazar borok thanglai sok khlai tonglai. Kok hingke bongni bagwi bo osubida, bicycle kaisa phondo cholinani moton liya. Kok hingke gari emon bo jaga tongo je side kuwagwi akoi gari kuno rokom laiman rok rok abo watwi phaikha hingke aro laimiya chwng aro se block wngma thango. Hingke oboni bagwino chwng tini oro obo hai khlai lama ma kaslaikha, road block ma khlailaikha hingke plus sudu o Tulasikor to Jogo Kwpra simi boya, Tulasikor to teisa Dina Kwpra, Onath Chowdhury o lama bo same to same no jaga jaga 1 hat 2 hat thugwi tongkha. Gari kuno cholinani se moton ya. Abo bicycle to baad no ridi, bicycle je twi phainai rok bo bicycle bai kasanani kuno sombhob ya. Thango, yakung bai, yak bai sobra thango. Teisa yak bai no sobra yakui borok poda tlang yakui, hati tlang yakui chalai ma tonglai. Hingke aswk din obo hai khe emni to yango sorkari borok rok bo habo, hingke block ni borok rok bo habo, borok bo nukna, kok hingke obono kebo phano jai khainai bo kwrwi. Kok hingke oro je tong kosong lukurok tong tongnai rok khub tongnani kosto wng tongkha o lama ni jwngjalo. Kok hingke bicycle se kaisa je jaga choli maya hingke gari gura bwtwi khe cholinai abo to government bo kaham khe saimannai. Hingke chwng oboni bagwino tini obo hai kwlai o lamano chwng ma kasulai. Nwng khe oroni malkhung mothornai? Ang oro malkhung mothornai, ang president. Tulasikor motor stand. Nini mung? Ani bumung khe Bipul Debbarma. Norokni mo busu jotoi tongnai? Chini mo tumung jodi mo kebo tumung jodi DM, SDM, borok tumung jodi joto din block oni odo BDO, CDO tong, borok tumung jodi phai malai phai hingkai chini mo kuno unlimited no tongnai mo. Nini ro sajak ya ta? Mo bondo sajak ya. Dabi jodi abono accept khai hingkai? Mo o dabi no tumung jodi accept khai hingkai mo bondo sajak glak.